然法國總統馬克宏是宣布欲提早舉辦國會選舉，這馬佇法國各黨派攏佇互相結盟，想辦法欲提著勝利。右派共和黨想欲拍敗現任馬克宏政府，欲和極右派合作。毋過左派這邊嘛欲做伙推出候選人。只是講總統馬克宏的復興黨，𪜶目前民調的支持度干焦19趴，想欲繼續換頭，欲繼續執政，可能真拚。 J'ai pris mes responsabilités dans un moment très lourd, très grave pour le pays, où la France est menacée par l'alliance honteuse des Insoumis. Honte à Oui, vous. oui. Vous ne méritez pas le nom qui est Vous non inscrit sur plus, votre, vous non sur plus, votre madame. Façade, monsieur. Votre diatribe m'honore, madame. 彼出共和黨應該佮極右派國民聯盟合作主張的 CLD 專訪結束，轉來到巴黎市區的總部大樓，除了予媒體包圍一直問以外，也予綠色政黨議員共罵。繼續右派共和黨毋但是法國的老牌政黨，更加家己俄羅斯第五共和建立者戴高樂傳統的繼承者。將今年欲跨越政治光譜，共過去40年來為著防堵極右派所設的警戒線共扭來，會講予整個法國真震驚佮失望。 Pourquoi il a changé le RN? Mais parce que le RN aujourd'hui est à un score qui est historique, les Français parlent. On ne peut pas ne pas écouter les Français qui disent aujourd'hui que l'opposition au macronisme, nous on est opposés au macronisme, qui disent que c'est la première force d'opposition. Donc moi je crois effectivement qu'il faut des alliances. Vous êtes plus opposé au macronisme qu'au Rassemblement national? Bien sûr, bien sûr. CLD 的主張自然佇黨內引發真大的批評，對國會佮地方攏有黨員跳出來罵伊是叛徒愛走，也是叫伊脫黨。出身共和黨佇馬克宏政府擔任內政部長的達馬南是講，CLD 的主張是戴高樂家族之體，並且共伊佮二戰進前佮納粹德國簽署的慕尼黑協議來做比較。不過另外一方面，國民聯盟黨總召勒龐是呵咾 CLD 的勇氣佮責任心。馬克宏宣布提前舉行國會選舉了後，左右各黨各派隨即採取合縱的政策來爭取上大勝利。社會黨、綠黨、共產黨、極左派、法國不屈，昨暗時也達成歷史性協議，組成大左派聯盟。每一個選區共同推派一個代表來參選，欲拚多數席次。歐洲議會選舉了後，上新的民調，國民聯盟支持率有34趴，馬克宏的復興黨只有19趴。公視新聞，王慧文編譯。